النبيين وإمام المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Para jamaah, kaum muslimin muslimat, ibu-ibu, bapak-bapak tiang, semeton jarin tiang, rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji tentuna bareng-bareng tepade uleqang uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berbagai limpahan rahmatna, karuniana, inayahna, serta nikmat-nikmatna. Sehingga ya alhamdulillah, leq kesempatan malem kance leq tempat siq mulia niki, untuk kesekian kalina mauq ite pade malik tekumpulang atau tepertemuang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala guna untuk tepade bermuzakarah. Sholawat salam bareng-bareng tepade haturan tipaq junjungan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Jari para jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur bareng-bareng terus tepade uleqang uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan karunia nikmat-nikmat. Sehingga ya alhamdulillah, dengan karunia nikmat-nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sinu, sehingga leq saat niki mauq ite pade malik manfaatang, mauq ite pade malik syukurin atau gunayang nikmat-nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mauq ite gunayang untuk tepade ngisi umur atau sisa-sisa umurte ngadu ketaatan uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tentuna selain dengan nikmat hidup, nikmat-nikmat siq lain sino tegunayang untuk tepade manfaatang hidup atau umur siq masih sabeqne ite siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nengke umurte sino teisi ye siq kebaikan-kebaikan, teisi ye siq amal-amal soleh. Tentuna sino tanda bahwa umurte sino mauq keberkahan dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengke mun umurte sino wah umur yang barokah, maka sebutne sino sebagai umur terbaik. Jadi umur siq teberkahi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sino, ye sino sebaik-baik umur. Sebagaimana para ulama sino mengatakan, خير العمر بركته والتوفيق فيه للأعمال الصالحة. خير العمر، خير العمر, sebaik-baik umur, sebagus-bagus umur, atau umur terbaik, umur paling bagus, barakatuhu. Umur siq teberkahi. Umur siq teberkahi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cembe umur siq teberkahi siq Deside Allah siq tanda. Wat taufiqu fihi lil a'mali shalihat. Jadi umur siq teberkahi siq Deside Allah sino. Dia sino dengan siq selalu tesadik. Dengan siq selalu terus tesadik siq Deside Allah taufik untuk gawe amal-amal soleh, untuk gawe kebaikan-kebaikan. Nah, jadi umur terbaik atau sebaik-baik umur sino siq teberkahi siq Deside Allah. Tandana sino terus tesadik tetaufik siq Deside Allah untuk gawe kebaikan-kebaikan. Selalu doang sadina siq Deside Allah, geger doang atin, seneng doang atin, semangat doang atin untuk gawe kebaikan-kebaikan, untuk gawe amal-amal soleh. Ino tandana kat para ulama, ite mau umur yang barokah. Tandana umur te sino teberkahi siq Deside Allah. Berarti ite mau sebaik-baik umur. Nah, yang oleh karena sino, leq setiap sisa-sisa umur te sini, te pada syukurin dengan cara temanfaatan ya teisi ya siq amal-amal kebaikan. Lebih-lebih bagi ibu-ibu tiang, bagi bapak-bapak tiang, siq wah berumur lanjut. Siq wah sadena umur siq Deside Allah leq atas 50 tahun, leq atas 60 tahun, bahkan leq atas 70 tahun. Berarti wah sino sebuat ite berumur panjang. Apalagi ne lewat dengan 63 tahun. Karena Nabi te wah umur 60 tahun, ne wah umur 63 tahun, ne wafat. Namun melewati dengan Rasulullah berarti umur panjang. Nah, maka ketika te mau umur panjang, temanfaatan ya sebaik-baik dengan cara terbaik, gelar terbaik dengan Rasulullah. Karena baginda Nabi nyebut dengan si panjang umur ne sino, ngadu dua sebutan. Kadang-kadang sebutne si Nabi dengan si panjang umur ne sino, dia sebaik-baik manusia. Dengan si panjang umur ne sino, dia seburuk-buruk manusia. Yang pun ketika araq sopoq sahabat beketuan tipaq Rasulullah, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ayyun nasi khair?" Maraq basante, "Wahai Rasulullah, sai sino manusia terbaik? Sai sino sebaik-baik manusia?" Qala, maka Rasul menjawab, "Man tala umuruhu wa hasuna amaluhu." Manusia si paling bagus ne sino, sebaik-baik manusia sino, atau manusia si paling baik, ya sino dengan si tesadik umur panjang siq Deside Allah. Laguq bagus amal-amal. Bagus perbuatan. Biangne panjang umur, terus isine siq kebaikan-kebaikan. Amal-amal kebagusan. Maka sebutne si Nabi sebagai manusia terbaik. Ngumbe mun sebalik. Yang pun sahabat tu beketuan malik tipaq Rasulullah. Fa ayyun nasi syarr? Maka mun dengan sai sino manusia paling lengeng. Maka sai sino seburuk-buruk manusia. Qala, maka Rasul menjawab, "Man tala umuruhu wa sa'a amaluhu." Seburuk-buruk manusia dengan si tesadik panjang umurne siq Deside Allah. Laguq lenge pegawean. Isine ya umurne si panjangne untuk kemaksiatan-kemaksiatan. Maka sebutne si Nabi sebagai seburuk-buruk manusia. Maka tergantung dengan ite. Sebutan mbe tapi dengan Rasulullah. Untuk milih sebaik manusia, maka manfaatan setiap napas, Manfaatang setiap sisa-sisa umur. Si masih sade tesiq side Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara terus te pade jaga idup te. Terus te pade jaga idup. Ya, para ulama ini badai. Jadi kewajiban seumur hidup te. Atau kewajiban selama sehari semalam. Karena sehari semalam sebutnya, karena hakikat dengan umur sino cuman sejelo sekelem. Meskipun tersebut dengan 50 tahun, 60 tahun, laguq tetep kenjelo kekelem doang lewat. Ya pun hakikat umur te sino cuman sehari semalam. Nah, ya pun kewajiban te selama sejelo sekelem. Kewajiban te selama idup te sino. Kewajiban te untuk te pade jaga diri. Untuk te pade jaga diri atau idup te dengan si due. Buk si due nah ulang. Si mbe ya si pertama sino. Wajib te pade berniat, ndaq sampe te pade gawe dosa. Si kedue nah, wajib diketahui. Wajib te pade taoq bahwa ite sino ndeq tekanggo ninggalang kewajiban. Cukup due ni idup te katulang. Si pertama, wajib te pade berniat baik, ndaq sampe te pade gawe dosa. Wajib te pade taoq bahwa ite sino ndeq tekanggo ninggalang kewajiban. Sini harus tetap menjaga idup te, nah, ulang. Akhirnya selalu barokah, selalu bermanfaat idup. Akhirnya te bau selalu ngisi ie siq amal-amal ketaatan, amal-amal soleh. Si pertama sebutnya si ulama wajib te pade berniat, ndaq sampe te pade gawe dosa. Apa maksudnya? Maksudnya sino wajib te pade berniat. Wajib te pade berniat baik, wajib te pade berniat bagus, leq sekalian amal. Wajib te berniat. Ya pun pentingnya niat. Jadi niat sino kunci lengan selapuan amal. Ya, kunde napa niat no jadi kunci lengan selapuan amal? Karena ie penentu arah tujuan ape siq te pade gawe. So, ie jadi penentu arah tujuan ape siq te pade gawe. Ya, pun sebut niat sino ie kunci lengan selapuan amal. Bahkan kelebihan lengan niat. Pun sebut sebagai kunci lengan selapuan amal, karena niat sino bedue kelebihan. Apa kelebihan dengan niat? Selalu mendatangkan kebaikan. Misalnya niat bagus kance niat ndeqne bagus. Berniat bagus kance berniat ndeqne bagus. Misalnya berniat bagus, berniat mele gawe pegawean baik. Berniat mele ngaji, niat mele ibadah. Nah, ini mun niat bagus. Berkeinginan kita berniat kita mele gawe kebaikan. Laguq masih dalam ati kita cuma leq masalah niat. Ndeq teman zohirang niat bagus itu, padahal masih leq dalam niat. Maka wah mauq ite kebaikan sekeq. Mauq ite pahala sekeq maraq base. Misalnya bareh ku ngaji, misalnya kan ngune sore side ngenang bareh jeraq magrib ku ngaji bareh. Itu berniat mauq ite pahala sekeq. Terus zohirang te niat, baju ite gawe ie amal baik sino, maka beromboq kebaikannya jadi 10. Maraq basene beromboq pahalanya jadi 10. Ndeq neman pahala amal siq te gawe. Misalnya ngoneq wah kenjelo no, ku mengaji baleh, dia jeraq magrib no. Wah sekeq kebaikan no. Maraq-maraq jeraq magrib, zohirang te niat sing ngoneq. Lalu ite nuntut ilmu, maka beromboq jadi 10 pahala. Ndeq neman pahala nuntut. Tapi misalnya urung ite gawe niat baik suno, ndeq te merdose. Nah, beda kance niat ndeq te bagus. Berniat misalnya mele gawe kemaksiatan, berniat mele zolimin dengan. Ini masih te leq dalam niat. Selama ndeq teman zohirang ya, ndeq neman terhitung sebagai dosa. Dan niat mele duraka dengan misalnya, niat mele zolimin dengan, niat mele gawe kemaksiatan, laguq masih dalam niat. Ndeq teman gawe niat itu, niat sing ndeq bagus itu ndeq neman terhitung dosa. Nah, ketika tezohirang niat, baru terhitung ya sebagai dosa. Laguq ndeq neman langsung tercatat ya siq malaikat no leq catatan amal. Nah, ini sebagai kasih sayang Deside Allah leq ite. Ketika te gawe kebaikan, langsung tercatat dia sebagai amal kebaikan di catatan amal. Laguq ketika te gawe kemaksiatan, gawe dosa, ndeq neman langsung tercatat siq malaikat sebagai dosa. Tunggu nae te juluq selama 6 saat. Tunggu nae te juluq selama 6 jam. Mun selama 6 jam sino, ndeq naraq istighfar, taubat kepada Allah, baru ampoq tecatat siq malaikat sebagai dosa. Subhanallah. Sebagai kasih sayang Deside Allah leq ite. Coba bayangkan baru solat ite. Kena side sembahyang ikhlas ite. Wah, tercatat sebagai pahala kebaikan. Laguq terlanjur ite gawe dosa, ndeq ne langsung tercatat siq malaikat. Tunggu ne juluq selama 6 saat, mengenai hadis. Selama 6 jam. Nah, kan pun mun te gawe kemaksiatan, ketika te langsung inget, langsung istighfar, taubat ke Allah. Karena mun selama 6 jam sino ndeq naraq istighfar taubat, baru ngecatet dia sebagai dosa leq catatan amal. Nah, laguq niat sing ndeq bagus no, burung ite gawe ya, maka mauq te pahala rezeki. Ini kelebihan dengan niat. Terus fungsi dengan niat. Penting niat ya setiap amal. Fungsi dengan niat sino, ia siq bedayang amal siq tegawe sino adat atau ibadah. Nah, niat no siq bedayang pegawean adat atau ibadah. Jadi setiap amal siq ndeq tesertayang dia dengan niat, maka sino adat. Setiap perbuatan atau amal siq tesertayang dia dengan niat, ia aran ibadah. Hatta baru te gawe sembahyang, pegawean bagus. Laguq ndeq tesertayang dia dengan niat, adat ngedoang. Cuman lelah-lelah. Nah. Mun ndeq tesertayang dengan niat. Laguq mun tesertayang dengan niat, ya pun jari ibadah. Ya pun Nabi te nyuruh ite, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguhnya setiap amal perbuatan sino harus disertakan dengan niat. "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Karena mauq te dengan niat te sino, mauq te dengan amal atau perbuatan te sino, tergantung dengan niat. Yang pembagian Nabi, "Innamal a'malu binniyat." Setiap amal perbuatan sino harus disertakan dengan niat. Selapuqne. Baik amal perbuatan siq hukumne perdu, baik amal sino hukumne sunat, maupun hukumne mubah. Laguq araq leq amal wajib teserta dengan niat, araq ye hukumne sunat. Misalne leq amal siq hukumne perdu, sembahyang, puase, haji misal. Jadi wajib disertakan dengan niat. Maka hukum niat ini wajib. Atau leq perkara siq sunat. Mele gawe solat sunat, puasa sunat, atau gawe umroh, wajib niat. Nah, wajib disertakan dengan niat. Nah, kalau perkara siq perdu maupun siq sunat, wajib disertakan dengan niat. Laguq mun leq perkara siq mubah, sunat tekoloq angin niat. Nah, leq perkara mubah dia sunat, dia wajib. Be misalnya perkara mubah, padahal misal kebiasaan, misalnya perkara mubah sino makan minum, mangan misal, makan sino hukumnya mubah. Kanggo temangan, kanggo ndeq temangan. Temangan ndeq temu pahala, ndeq temerdosa. Ndeq temangan pun ndeq temerdosa, ndeq temu pahala. Laguq kan bacaan te bismillah. Ino pahala bismillah, bacaan bismillah mau. Kumbe napa tembaca bismillah? Akhirnya berkah mangan dah. Akhirnya berkat mana bahasa. Laguq mun ndeq tekoloq yang niat, cuman adat-adat nemu. Mangan adatne besur itu. Adatne. Ndeq temau bagian akhirat. Yang pun sebaiknya koloqang niat. Mana-mana te berniat berbasan te kumangan karena Allah Ta'ala, akhirnya kuat awakku untuk ibadah. Maka dua mau. Adatne mau besur. Sekedua mau ite kebaikan untuk akhirat. Nah, ngeno pun perkara mubah siq lain misalnya. Mandi misalnya. Ndeq ke mandi junub, ndeq ke mandi suci haid, mandi nifas, atau ndeq ke mandi sunat jelo Jumat. Ne mandi siq kebiasaan te. Mandi pagi, mandi sore misalnya. Ini hukumnya mubah. Mandi sebilang jelon di sini. Maka ketika te mandi mubah, sunat tekoloq air niat. Akhirnya cuman adat-adat mau. Kan adatne mandi kelemaq, akhir seger. Mandi seger. Sore akhir seger, adat. Cuman dunia doang mau. Te mau bagian untuk akhirat. Dengan cara apa? Koloqang niat. Apa niat? Biasa mandi, biasa-biasa. Kan biasa mun te mandi leq idup dah. Apa niat side pada mandi biasa? Orang adat-adat keluar mau. Biasanya koloqang yang niat itu sunat hukum. Apa lapat niatnya? Nawaitul ghusla minal hajati lillahi ta'ala. Ku sengaja mandi lengan idupku karena Allah Ta'ala. Maka mandi biasa terjadi ibadah. Mau kita kebaikan untuk akhirat, nanti cuman adat doang mau. Yang pun am Nabi nang innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amal perbuatan itu harus disertakan dengan niat. Ya kumbe dan apa suruh penyertaan dengan niat sebagai Nabi. Akhirnya amal te sino, akhirnya berbentuk. Karena mun pegawean amal tanpa niat, ndaraq bentukne. Ndaraq anang nulis. Ini pentingnya niat ya amal. Akhirnya berbentuk apa siq te pada gawe. Yang pun Nabi tengenang setiap amal manusia sino ibarat mere arca. Setiap amal manusia no ibarat mere patung. Bahkan patung. Sembah si dengan Bali no misalnya. Patung araq bentuknya. Nah, berarti Amal mun tesertayang dengan niat berbentuk jari. Ibaratnya maraq patung si Nabi. Patung sino yang araq bentuknya, laguq kurang manfaatnya. Ya kumbena pun kurang manfaatnya, karena ndeqne idup. Coba ne idup araq manfaatnya patung. Nah, ngeno pun masih amal. Mun tuah sertayang dengan niat, maka araq bentuknya. Apa bentuknya? Ibadah. Ibadah jari. Nah, cuman ibadah sengumbe. Nah, nengke ibadah te sino ngumbe cara ente kene terima side side Allah. Ngumbe cara ente sino harus ibadah kene idup. Karena Deside Allah, Zat yang Maha Hidup sino, cuman nerima barang si idup. Zat yang Maha Hidup sino, ndeqne nerima barang mate. Coba gambaran dari ite doang. Jemaq teninggal dunia misalnya. Kan keluarnya nyawa menyebabkan berpisahnya ruh dan jasad. Di besiang. Besiang si idup kance si mate. Kalau diri te sini araq si idup, araq si mate. Si idup no aran ruh. Si mate sino ya awak sino. Jemaah jas sino. Cuman pinjeman. No, makanya lamun ketika teninggal dunia, si mate uleq tipaq si mate. Si idup uleq tipaq si Maha Hidup. Dia si mate awak uleq tipaq si mate. Mun teninggal dunia jemaq, maka mangna talapnya keli tanaq. Kumben apa itu asal. Araq dengan leq laut, tenggelam kapal, telang leq laut tu. Ai anangna asal. Atau pesawat meledak, pesawat api. Lebur jasad, kembali masih. Tanang tanaq, tanang api, angin, tanang ai kedaku, tetap itu uleq. Karena awak sini kan Abul Basar Adam. Adam sini Abul Basar. Adam no hakikat tiada, asalnya dengan tanah. Yang pun ada dan anasir Adam si empat no. Api, angin, ai, tanah ini asal. Lalu uleq. Karena ini si mate uleq tipaq si mate. Si idup uleq tipaq si Maha Hidup. Yang pun tengenang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa sih no? Si idup dengan jadi. Karena mun teninggal dunia, ruh ta kembali tipaq ruh idopi aran. Ruh idopi sino kembali tipaq ruh Rabbani, kekal di sisi Tuhan. Oh, diri itu doang. Si idup, baiknya si Maha Hidup sih. Nah, ngeno pun amal perbuatan, ibadah si terima ke side Allah, ibadah si idup. Maka mun araq niat, tinggal tengidupang ibadah. Ngumbe cara tengidupang ya, dengan cara koloang ya ruhna. Koloang ya ruhna. Apa ruh dengan sekalian amal? Ikhlas. Tapi niat-niat wah. Harus dia terpisahkan niat ikhlas. Niat akhirnya dari ibadah pegawean. Ikhlas syarat keterima side-side Allah. Hidup jadi. Oh, maka leq setiap amal sino berlaku ikhlas, ngaraq ikhlas. Laguq memang mun tenyebut ikhlas, ya mudah. Laguq leq pengamalan berat. Karena sebagai syarat amal diterima. Ngumbe-ngumbe bagus bacaan sholat, ngumbe-ngumbe bagus takbir, ngumbe-ngumbe bagus buteng ruku sujud tokol, sah sembahyang, ibadah jaringan, laguq ikhlas dengan raddun. Dia terima sih ini. Dia terima yang selama dia ikhlas. Laguq ikhlas itu kan nabi berat. Yang pun sembahyang doang kan tiang agama. Laguq ikhlas itu salah sopoq dengan empat tiang agama, tiang solat. Si jadi penyangga sembahyang kan keempat. Khusyuk, khudu', hudur, ikhlas. Ikhlas puncak. Kedakaq hadir khusyuk, kedakaq merendah, kedakaq hadir atin, laguq ikhlas ndeq. Rodun, tolak mesti. Dia punya ikhlas ini puncak tertinggi dengan selapuan amal. Karena dia syarat diterima amal. Dia punya Nabi kita karena ikhlas itu amal paling sulit. Dikumbena karena si ganggu ya tetap terganggu. Apa ganggu ya? Riya. Riya, sinongkat Nabi ente tetep ye rege leq atin. Tetep ye rege. Ya pada ibaratan si Nabi riya sino. Ibaratne semut hitam. Tedes bedeng. Si araq leq atas batu bedeng, si terus berjalan leq dalem kegelapan. Tedesne bedeng, taoqne sino leq batu bedeng, lekaq leq waktu peteng. Ngeno samarne riaq leq atin. No, jadi riaq sino Nabi te yuhbitul amal. Riaq sino nyedaq pahala amal. Ya kumbena, karena ar-riya'u syirkul asghar. Karena riaq sino syirik beci. Ciq sedaqne amal ta. Laguq mun tesebut syirik, syirik sino kan dua lueq. Araq ye aran syirik akbar, araq ye syirik asghar. Syirik beleq kance syirik beci. Mun syirik beleq, syirik akbar, yuhbitul iman. Nyedaq iman. Nyedaq akidah. Mun syirik beci, yuhbitul amal. Nyedaq amal, nyedaq pahala amal. Nah, laguq ini mun syirik beci, ya temaafang siq Deside Allah. Mun te berusaha terus berlaku ikhlas. Laguq mun syirik akbar sino, ini ya dosa si ndeqne gen teampun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sesungguhnya Deside Allah ndeqne gen ngampunin dosa syirik. Laguq Deside Allah gen ngampunin selapuq dosa selain dosa syirik. Selapuq dosa teampun siq Deside Allah. Selain dosa syirik. Laguq syirik apa sih? Syirik akbar. Syirik beleq. Sembe ya syirik akbar sih? Syirik akbar no gak dua model. Araq ye aran syirik jali, araq ye aran syirik khofi. Syirik jali kance syirik khofi. Ndeq kesinyatan dalam syirik. Barang syirik jali, syirik si jelas. Syirik si nyata. Mun syirik khofi, ini syirik si samar. Syirik si tersembunyi. Nyebut tu dalam hati, tekad. Nah, ngumbe jarang kemahaminnya. Akhir tetau mbe syirik jali, mbe syirik khofi sino. Yang kok perluna. Ndaq sampe ndeq tepade paham kalimah tauhid no. Ndaq sampe ndeq tepaham kalimah la ilaha illallah. Ndaq cuman taoq tenyebut ye doang. Mun la ilaha illallah karena kode taoq nyebut ye. Cimbe si penting paham. Karena kundena karena la ilaha illallah sini mengandung nafi dan isbat. Tene to nafi kance isbat. Nafi yang menafikan, isbat yang mengisbatkan. Nafi maknanya tiada, isbat maknanya yang ada. Ada. Ampun, mun pahami ini sekediq. Wah. Ya pun bagi si ulama. La ilaha illallah sino mengandung nafi, manfi, isbat, musabbat. Atau istisna, mustasna. Ya pun kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah sino terbagi jadi empat. Dia la ilaha illa Allah. Empat bena. La ilaha illa Allah. Nah, la huruf nafi. Kalimahne kalimah Islam. Ilaha huruf manfi, kalimah iman. Illa huruf istisna, kalimah tauhid. Allah huruf mustasna, kalimah makrifat. Kumbena pun bagi kena akhir kejelap paham ini. Perhatian si empat ini, Islam, iman, tauhid, makrifat. Jadi Islam, iman, tauhid, makrifat sino dia satu hukum laguq berlainan pada makna. Sekeq laguq lainan tempat. Nah, yang pada la ilaha illallah. La ilaha illa Allah. Dun tengah di sifat 20 tamang na. La sino takluk leq sifat nafsiyah. Ilaha takluk leq sifat salbiyah. Illa takluk leq sifat ma'ani. Allah sino takluk leq sifat maknawiyah. Nah, bandingan ngoneq Islam, iman, tauhid, makrifat. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Biar nang uleq, ita. Ita uleq. Ita si mbe, diriq ta si empat. Islam dia tahu, nah. Sebutnya ngoneq Islam, iman, tauhid, makrifat. Satu hukum berlainan pada makna. Maksudnya apa? Sekeq tahu, nah. Desai leq manusia. Berlainan pada makna, laguq leq diriq-diriq na selain tahu. Islam, dia tahu zahir, leq awak. Terus sembahyang, ita sembahyang awak gawe, tanda Islam. Behaji, ita awak gawe, tanda Islam. Ini rukun. No, Islam no leq awak, iman no leq ati, tauhid no leq nyawa atau ruh. Makrifat sino leq sir atau rahasia. Tapi uleq dipaik. Lengan tene pedas, berarti si mbe tenapiang. Apa nge tenapiang? Yang pun mun ngaji, ngaji kalimat tauhid misal. La ilaha illallah. Inti sita perhatian tene enggak dua. Ilah kanca Allah. Mun ngaji dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sita peta apa tene intina? Tubuh nah. Tubuh syahadat. Apa tubuh syahadat? Allah, Muhammad. Itu inti. Tengaji kalimah ni enggak ada peta. Ilah kanca Allah. Benaran ilahul ma'bud, ilahul haq. Dua ilah. Yang pun mun ngaji hakikat Allah, ke ilah kanca Allah. Saya kena ada ilah, saya kena ada Allah. Dah, belum beda bareng-bareng. Ini mau kembali ya. Laguq leq kalimah sini ngandung kalimah, ngandung nafi dan isbat. La ilaha sini nafi yang menafikan. Kan nafi maknanya tiada. Manfi yang ditiadakan, menafikan. Jadi si harus ndeq ta'aruf. Illa isbat ada. Allah musabbat si harus ta'aruf. Atau illa istisna, kecuali, selain. Allah mustasna siq teselainan, siq tekecualian. Laguq ndeq tegen bau nisbatang mun ndeq teman tao napiang gitu. Ini julu perhatian leq ilah. Apa aran ilah? Nama penguasa. Nama penguasa. Disebut Tuhan. Dia penguasa, lueq Tuhan-Tuhan. Kadang ilahul ma'bud, ilahul haq, sekeq Tuhan. Allah, zat yang berkuasa. Gue bahas nih, dong melari dulu. Intinya, yang kuasa, kuasa, kuasa depan. Yang ini kita napiang. Pada sembahyang, apa ngene muazin, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah." Ndeq yang ngene, meh ku sembahyang, ku ketuk ndeq. Apa ngan terjawab? "La haula wala quwwata illa billah." Ndeq naraq daya upaya kecuali daya upaya Allah. Ndeq naraq kuasa, ndeq naraq kehendak, kecuali kuasa kehendak Allah. Yang pun la tataharraku zarrah illa biiznillah. Apa-apa nasi bergerak, mulut karan, batu karan, selapuna sino dengan izin Allah Tuhan. Yang mutauhid. Nah, kita ini kita napiang, berarti napiang apa? Kudrat iradat. Yang pun ulama hakikat bagi ya, la sino bi kudratillah, ilaha sino bi iradatillah, illa sino bi ilmullah, Allah sino hayatullah. Cumbe hak no, cumbe makhluk no, kudrat iradat, tetep nampak. Karena ite jadi makhluk, fungsinte nyatayang. Awakte nyatayang. Mbe to nyata gerak diam sino, leq awak. Nah, sering ngulu, apa te ngulu? Awak kita. Bergerak kita, awak bergerak. Jadi si kuasa pada Tuhan, Tuhan ditahan oleh Allah. Coba kita awak. Kalau awak tu laguq nente pecah, tampak nente. Apa juru tahan naen sino, nahan awak sebelah sino. Karena ditahan oleh Allah. Coba ndeq naraq Tuhan. Yang ngono laguq tegambaran, nih. Nah, ini kita napiang. Yang pernah para ulama hakikat, leq Nabi sino, telu lueq Nabi dan. Ini tu syirik. Nabi no leq telu lueq nembe ya. Pertama aranne Nabi mubtadi. Siq kedua aranne Nabi mutawassit. Siq ketelune aranne Nabi muntahi. Nabi mubtadi, Nabi mutawassit, Nabi muntahi. Belum dah khusus bahas Nabi muntahi juga. Kedua tersebut Nabi mubtadi. Apa kenane Nabi mubtadi? Menapikan barang yang bersifat ketuhanan selain daripada Tuhan. Syirik jali, syirik nyata jelas. Apa kenane? Ndaq sembah patung, ndaq sembah matahari, ndaq sembah apa aranne api, atau ndaq sembah kuburan. Si maraq tuduh ni tasi semeton tu lagi. Ada nyembah kubur. Ada nyembah kubur ke? Cuman ite baca Quran leq kubur, paran nyembah kubur. Berzikir leq kubur, paran nyembah kubur. Papah ie sembahyang leq kubur, bedoe leq kubur, ndeq teparan nyembah kubur. Kan dengan si maraq itu nyembah kubur sih. Atau balaq tedaq solat dekat kubur. Laguq kan ie demen-demenan ie pada solat jenazah leq kubur. Barang sengaja ie nganti maitan nang kubur terus solat. Sunnah ngana. Enggak sekali Nabi solat di kubur, solat mayit. Ino pun ketika raja soleh ninggal dunia. Dia tidak tahu kabar nasi Nabi. Ternyata waktu makmang yang pernah tahu kabarnya, raja soleh nu ninggal dunia. Sehingga ketuk Nabi tempat kubur dah solat. Yang pun disebut sira pekih aranna solat goib. Ndeq kena cuma-cuma ketoang jenazah, sholat atas kubur. Sunah dengan dia. Mun tenyebut dalil, deh. Mun boleh, silahkan, sok milih sembahyang. Laguq ndaq gara-gara ite zikir paran nyembah kubur, syirik lah. Zikir. Layak te berdoa, leq masjid dengan berdoa, laguq nengke milu leq kubur berdoa. Kanggo nengke. Side ngangguang lain. Kalau ada kanggo berdoa leq kubur apa? Ketika berdoa leq kubur, pada tu nyanding leq kubur. Tu dengan berdoa leq tempat mulia, leq masjid, ada kali balik pada nang. Laguq nengke kan milu ya. Berdoa leq kubur. Kebalik. Nah, laguq tuduhan deh. Laguq insyaallah ndaraq side nyembah kubur. Leq kubur te berdoa, ndaraq nyembah patung, ndaraq nyembah matahari, ndaraq. Karena apa sih? Karena syirik jali. Syirik nyata. Nah, si lueq to tekena sino leq syirik khafi. Syirik si samar. Ya kena napi mutawasit. Apa kena napi mutawasit? Menapikan syak dan mahal. Apa kena anggap te leq makhluk sino araq sifat ketuhanan. Parang te makhluk sino bedoe kuasa. Nah, ini syirik beleq masih. Laguq ya khafi, tersembunyi. Be misal, biasa sebut temen ngorek. Misalnya kan biasa mun te mangan, mun te lapar mangan ite, mangan te ngadu nasi. Mun tuah mangan apa ngente, besur ite. Apa besurang ite? Nasi, syirik. Makhluk ini. Hati-hati leq ilmu tauhid. PK tebah. Sur isi nasi. Syirik. Atau araq ite sakit. Lalu anang dokter, sehat ite luar biasa dokter ini. Sehat tekusina, syirik. Udah, syirik. Kita nyebut syirik ini. Lah, ngene kan. Yen ndeq naraq amaq kene, sang mate aku. Syirik. Mula ajal tu kan niti ya, mate-mate bae. Paran te makhluk kuasa. Hati-hati. Mudah syirik tu. Ini te jarang nih tauhid. Mun te ngaji tauhid lagi. Tergolong syirik apa? Syirik akbar. Karena lueq ite kenal leq tauhidul af'al. Ite kan tauhid tempat kue. Tauhiduz zat, tauhidus sifat, tauhidul asma, tauhidul af'al. Mun semeton tempat masih lueq, nah, cuman singkat jadi telu si Ibnu Taimiyah. Mbe ya? Tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhid asma wa sifat. Pada uleq sama tempat tu. Sehingga bagi ulama ite tauhiduz zat, tauhidus sifat, tauhidul asma, tauhidul af'al, ulama. Ya semeton te tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhid asma wa sifat, sin bagi ya ulama Syekh Taqiyuddin Ibnu Taimiyah. Ndak kenal dengan Nabi no. Pada uleq lagu sebenarnya. Nah, kalau kita terkenal tauhidul af'al. Pada baru-baru sakit kita berobat nang dokter, para te dokter nyata syirik. Lalu ite nang tukang jampi, paran te tukang jampi no nyehatang ite syirik. Syirik masih. Jadi mun pegang kota bejampi, sama jampi ngadu Al-Quran atau ngadu bahasa si pahmin. Yang pemonta nyebut jampi, jadi kat para ulama, ijma ulama dengan telu syarat ngejampi si. Si girang bejampi atau jadi tukang jampi. Syaratnya telu, akhirnya tersalah lewat syariat. Mbe ya, si pertama, lafaz jampin te sino harus ngadu asma-asma Allah, harus ngadu kalamullah, harus ngadu sifat-sifat Allah. Si kedua syaratnya harus ngadu bahasa Arab. atau bahasa selain bahasa Arab. Marita bahasa lain lelakaq. Laguq paham ite kenene. Ngerti ite kenene, tao ite kenene. Ndaq kelun ngaji side lelakaq laguq ndeq paham apa kenene, mah bahaya. Telarang siq ulama, paham ite kenene. Nah, saq ketelu syaratne harus ite berkeyakinan bahwa jampi-jampi sino ndeq nagin bau datengang manfaat mudarat tanpa kuasa dan izin Allah. Ini etekan. Baru ne kanggo bejampi. Laguq mun te bejampi harus adu Quran ke? Ya harus. Laguq dengan eno lelakaq ke dulu Quran atau ndeq? Karena sida Allah ngenang, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Terus hadis Nabi tengenang, "Man lam yatasabba bil Qur'an fala sabbahullah." Sai-sai ndeq ne berobat ngadu Al-Quran, maka Allah ndeq nagin sembuhang ye, ndeq nagin sehatang ye. Nah, ini si tengah malang hadis. Para ulama no pada ite, cara tengah malang hadis ini mudah. Ketika te bejampi, baca bismillah. Ketika te gen nginem obat, baca bismillah. Terus dengan lain ngadu lelakaq, baca ke bismillah atau ndeq? Baca ya bismillah. Nah, bismillah tu kita mengadu Quran. Karena bismillah sino Al-Quran. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Al-Quran. Apalagi tutup nesi berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Al-Quran. Nah, laguq tetep kata sino, "Iza maridtu fahuwa yasyfin." Apabila mungku sakit, Allah nyehatang aku. Tekad, tauhidul af'al di hati. Nah, ini juga penafian. Terkena, terkena syirik khafi. Ya, ini bagian dengan syirik akbar. Laguq si kedua sino aranne syirik asghar. Kaitan mari si bahas. Apa syirik asghar sino? Riya. Riya sino, ye ganggu keikhlasan de amal. Ye ganggu ikhlas. Yang pun ikhlas sino kat para ulama macam-macam sino makna ini. Laguq tiang bait sekian dengan ulama tasawuf, misal, ino Iyad Al-Fudail aran. Ye maknain ikhlas. Ye ngartiang ikhlas. Jadi apa ngana? Jadi si aran ikhlas itu penggawe amal, mengerjakan amal karena manusia, ino aranne syirik. Ninggalang amal baik karena manusia, sino aranne riya. Penggawe amal karena manusia, syirik. Ninggalang amal baik karena manusia, ino dengan riya. Jadi si mbe aran ikhlas. Si aran ikhlas sino andene de sida Allah jauhang ite dengan syirik kance riya sino, maka sino aran ikhlas. Ikhlas, ikhlas. Yang punya ikhlas sino ketingkatane si ulama jadi telu. Araq ye ikhlas dasar, araq ye ikhlas pertengahan, araq ye ikhlas paling tinggi. Istilahne maraq napi gone. Ikhlas telu lueqne. Araq ye aranne ikhlas mubtadi, ikhlas mutawassit, ikhlas muntahi. Cembe kenane ikhlas mubtadi. Ikhlas mubtadi sino suci amalne daripada riya, daripada sum'ah. Oleh amalne ndeqne riya, ndeqne sum'ah. Semata-mata karena Allah. Laguq leq dalem atene araq harepne selain Allah. Apa harepne? Harep surge, harep pahale. Nah. Wah, lillahi ta'ala, karena Allah, harepan tipaq Allah. Laguq leq samping ino harep ye tipaq surge, dan harep ye tipaq pahala dari sida Allah. Nah, maka ikhlas paling dasar sini. Apakah tersebut dia ikhlas atau ndeq? Berbeda ulama kan. Mun ijma ulama fikih, ijma ulama fikih. Mun ijma ulama fikih nyebut ya termasuk ya ikhlas. Karena ndeqne karena manusia. Laguq mun menurut ulama ahli hikmah, ahli tahqiq. Ulama ahli hikmah, ndeqneman tersebut ya ikhlas. Ya kumbeqna, karena masih syirik. Duayangna Allah na kance makhlukna. Sedangkan Al-Quran ngenang, "Wala yusyrik bi'ibadati rabbihi ahad." Laguq ulama ijma ulama fikih dia sah ikhlas. Laguq tekoloq ye leq ikhlas, ikhlas pemula. Ikhlas dengan baru belajar agama. Ikhlas untuk kanak-kanak kodeq. Misalnya, kanak-kanak kodeq, akhirnya mele ngaji, sadiq te ya kepeng, sadiq te permen. Atau janji te ya, jemaq aku beliang sepeda laguq rajin ngaji sekolah. Geger, jadi sisa geger. Boleh, boleh kok. Walaupun masih dengan beru belajar agama, dengan beru mele pacu marabasan, senggeger ini siq pahala surga. Laguq masa ibu-ibu tiang, bapak-bapak tiang, wah, jangan berdua pun ngaji, ngaji doang, laguq masih ikhlas ni doang. Karena ulama hikmah mun te masih karena pahala, karena surga, girang te milih-milih ya amal. Misalnya, si wajib aku gawe, tapi gawe si sunat. Remehang te si rendahan. Padahal lupa ite. Tesembahyang siq tesembah Allah. Tesembahyang perdu siq tesembah Allah. Tesembahyang sunat siq tesembah Allah. Sembahyang perdu siq merintah ite Allah. Sembahyang sunat siq merintah ite Allah. Lupa ite dengan perintah dia, milih-milih amal. Mun araq harap karena pahala. Mana-mana tayakan ikhlas te sekediq. Mun ndeq tebau leq muntahi, mana-mana leq mutawassit. Biaran ikhlas mutawassit, suci amalnya daripada riya, suci daripada sum'ah, semata-mata karena Allah. Leq tahapan sine, sadarinna dirina hamba. Yang ngumbe hamba sino, cuman nerima titah. Cuman nerima perintah. Dengan sida Allah, ya pun ite sine jadi makhluk, jadi manusia sine. Ndeq naraq hak te tipaq sida Allah. Araq napa? Enggak-enggak kali itu kewajiban te tipaq sida Allah. Ya pun leq dunia sine, sida Allah bedoe hak leq selapuq hamba. Laguq hamba ndeq naraq hak te tipaq sida Allah leq dunia sine. Piran naraq hak te laun leq akhirat. No. Yang pun Nabi te pernah bersabda, "Haqqullahi 'alal ibadi, haqqullahi 'alal ibadi ay ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'." Jadi hak sida Allah tipaq selapuq hamba sino. Nah, beribadah tipaq sida Allah tanpa mensekutukannya dengan barang sesuatu apapun. Dah dua yang neneq tu barang kepiaan. Baru ampun araq hak te Nabi. Wa haqqul ibadi 'ala Allah ay yu'azzibuhu wa la yusyriku bihi syai'. Lalu aku leq akhirat. Yang pun hak hamba tipaq sida Allah, sida Allah ndeq negin azab ya laun. Laguq hak te tipaq sida Allah, sino eraq leq akhirat sino, ndeq ne jari kewajiban sida Allah. Laguq te pade yakin, Innaka la tukhliful mi'ad. Yakin laguq Deside Allah no ndeqne girang ingkar janji. Ite girang ingkar janji. Laguq leq dunie ne julu. Ie pun sadarin ite hamba semata-mata tenjalanang kewajiban karena Allah. Ndeqne kanak siq lain. Ku gawe sembahyang lime waktu, ku nuneang kewajibanku. Ku puase, ku nuneang kewajibanku. Ku lalo behaji, ku nuneang kewajiban. Kewajiban te. Mana-mana ini wah pertengahan. Mun ndeq tebau sampai ikhlas muntahi. Karena siq aran ikhlas muntahi seno, apa istilahnya, wah hanya memilih amal bagi amalnya itu minallah lillah wallah. Dengan Allah, bersama Allah, untuk Allah. Laguq laun ni, ni leq kewajiban. Pokok tengaji maraq ini untuk jalanang kewajiban. Masalah balasanne, wallahu yu'adhibu man yasha. Allah eraq gen balas sejari. Intina sino, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Berlaku ikhlas semata-mata cuman karena Allah. Nah, ya siq terakhir yang pun ngajar ite siq Nabi, terutama leq amal-amal zahir. Pegawean te siq bau ne gitaq siq manusie lain. Pegawean te siq bau ne denger siq pendengeran manusie lain. Ini biase girang nyebabang araq riaq sum'ah. Siq denger, siq gitaq, siq denger. Ie pun ajar ite siq Nabi. Jari akeq te bau berlaku ikhlas leq amal te sino. Sebelum Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa ana a'lam wastaghfiruka lima la a'lam. Salah sebab. Tebaca sine telu kali kata minta, maka insya Allah, maka bantune te side Allah berlaku ikhlas leq amal perbuatan. Kalagu wah, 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 jam 7 lebih 44 menit, sejam lebih 10 menit. Dan mungkin cuma niki sebut yang sampean, kurang lebihnya tiang mohon maaf. Jelas, wah. Khusyuk. Khusyuk makna tetep. Tetep nah anggota. Mun khudu merendah. Memang merendah. Mun hudur hadir atin. Karena hadir atin te sadar saat ini te sembahyang. Jadi mun te sadar, insya Allah hilang siq lain. Aku lari te mabuk sembahyang deh. Nah, yang pernah jauhin, ndak jauhin sholat. La taqrabus shalah wa antum sukara. Ndak pade hampir sembahyang pade mabuk. Ndak manin zohir doang. Mabuk no mabuk siq dunie. Ndak temang seneng te dunie no teme leq sembahyang. Ndak sabe ie teme susah te masalah teme leq sembahyang. Ini kan berhala jari dalam. Deh, no kena khudu. Khusyuk no tetep, khudu no merendah, khudu sino hadir ape. Ikhlas nyapu dengan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wah, ite nyebut tenang semata-mata karena jadi dasar. Wallahu a'lam. Ya. Wah, bagus niat sembahyang. Siapa berniat sembahyang, coba? Macam maupun dengan deh. Memang bersamaan ada takbir. Laguq lueq salah paham ini. Lueq dengan takbir Allah, artinya aku sembahyang fardu maghrib telu rakaat jadi makmum karena Allah Taala. Masih batal. Berarti dia teman paham hakikat niat. Kan niat sino ndeqne berhuruf, ndeqne bersuara. Qasdu syai'in muqtarinan bi fi'l. Nah, niat beserta qasad, kesengajaan. Kesengajaan berbuat. Sadar itu gawe niat. Di Allahu, tok tadi sembahyang. Tak kenapa maknanya dan baca usolli, baca juluq maknanya kan tau te maknanya, ajar te maknanya, aku sembahyang fardu semua. Tetau bukan berarti lisan te ngenang usolli fardu zuhri, ate te ngenang aku sembahyang fardu zuhur. Dia bareng niat. Niat lo kesengajaan, kesadaran. Laguq meskipun toh berniat, bukan berarti kehadiran hati itu tetap deh. Yang perlu usaha yang ndaq naraq selain Neneq ketika leq waktu tetakbir, bareng ketika leq waktu salam. Enggak-enggakne cara bersembahyang, atur napas. Tau ngatur napas, tau sembahyang. Mun ndeq teman, tau ngatur napas, dia gede. Ya, jemaah, detail ilmu napas. Kemudian tau ilmu napas, dia bikin bau khusyuk, dia bikin bau hadirat. Yang pun dia tebau remehan syarat batin di dalam sholat. Mun pekihna kena sah, sah sembahyang. Cukup lagi itu rukun 13, sah sembahyang. Laguq mun leq dalem khusyuk atau ndeq, hadir ate atau ndeq. Yang perlu kita syarat zahir batin. Intina, mun secara awal-awal suruh itu kan guru telek, wah takbir, selesai takbir, datang gangguan. Susah misalnya datang, senang terdatang, bangket terdatang lah misal. Ketika ada datang, undang kunta, tarik napas. Tapi dengan ucap, ku, tarik dulu. Wah, berusaha, datang malik ya, tarik. Masih datang, tarik. Telu kali tarik, masih datang doang. Laguq bareh ketika kesalah, selesai, berusaha ndaq naraq lain. Tarik napas. Allah. Astaga. Tarik dulu. Dan langsung ke, ngono langsung salam, nah, kesusuan. Kan itu ngendeng utama dengan cara bagus, bersyukur dengan cara bagus. Berarti taman tetenang, syukur tetenang. Yang pun Nabi tengenang, inna sholata tamaskun. Tamaskunun wa tawaddu. Sesungguhnya sholat sino ketenangan dan merendahkan diri. Dan sembahyang. Sholat mah ketenangan, taman tetenang, syukur tetenang. Nah, belum, mun ino dia tak bau tanglem. Susah deh. Penintina kita ilmu napas. Insyaallah mudah sembahyang. Nah, wallahu a'lam. Bujur zati maksudnya sino. Bujur siq ndeq tebau gawe hakikat tegawe. Karena sembahyang deh. Sembahyang te ndeq tebau buteng misalnya. Bujur zati perbuatan amal. Maka kanggo tetokol. Araq ye uzur. Sing kedue sino uzur karena araq sebab, araq ilat. Mungkin karena tiba kita sholat araq halangan. Araq ye uzur karena kesibukan lain. Misalnya karena araq tugas, ndeq tebau berjemaah nang masjid, misalnya, Karena araq gantian nunggu kandang. Atau araq tugas kadus misal, engke mun tayak sepi leq bawaq, araq ilaq bujur, sebab bujur kanggo ilaq tayak untuk kemaslahatan. Laguq intinya leq bujur zati sino atau izati sino, bujur leq amal. Yang pun araq hadis yang صل قائما فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فعلى. Ini bujur zat. Salat awal wajib berdiri. Wajib hukum nembut. Laguq mun ndeq temampu, nah, araq syarat. Mun ndeq temampu, maka tokol. Mun ndeq temampu tokol, maka tetindoq. Dijawab laguq perbuatan tetep tegawe, salatnya tetep tegawe. Apalagi ini sembahyang deh. Jadi sembahyang sino satu-satuna amal siq wajib, siq ndeq naraq nyebabang ya tekanggo ninggalang. Kecuali akal tetelah. Nang ngumbe-ngumbe keadaan, selama akal te masih araq, wajib tegawe. Lain puasa kan kanggo mun tesakit, kanggo tinggal. Pun teqadha. Laguq mun sembahyang, ndeq ne kanggo. Tesibuk ke ndeq tesibuk, tesakit ke tesehat, wajib lah selama masih araq akal. Laguq masih doang ite keluwean. Ketika te berimpus di puskesmas sai mel, ndeq tesembahyang. Mbe ulama ngenang kanggo dan ninggalang sembahyang, gara-gara te berimpus di rumah sakit. Laguq akal te masih araq. Hati-hati, nanti lo sebab sino ninggal dunia itu, mah. Berarti meninggal dalam keadaan lali, sengaja ninggalang sholat. Tetep gawe ya, cuman araq rukhsah. Ya, sebab ujurnya, ujur zati. Bedue ya rukhsah cara gawe ya. Ndeq temampu muteng tokol, temu berbaring, temu baring pada bekelaq. Ndeq mampu bergerak awak te, cukup ngadu kedip-kedipan mata. Mun ndeq mampu ngedip, cukup ngadu inget-ingetan ate. Tetep gawe sembahyang. Pemunah gerak inget ate te, ba. Innalillah wa atau majnun. Mun tah majnun, ba, hilang kewajiban. Oke, itu selama masih akal, itu sholat, jadi tiang macam tiang agama. Karena berat hati-hati deh, ndeq naraq sebab bujurnya cuman jadi naraq cara gawe. Deh, gawe usah istilah agama. Wallahu a'lam bishawab. Kelagu waktu deh. Waktu lebih kurang lebih ya, maaf karena waktu jam 8 waktu kita sampai te deh muzakarah balik malam niki. Ya, siq ndeqman seperti biasa, siq ndeqman kepada akhiri, silaq kudu kepada hadiah dulu pada sekali, pada bacaan Al-Fatihah, tipaq selapuq guru kita suah belajar kita, mudah-mudahan dari ingat kepada tipaq selapuq guru kita. Al-Fatihah. Ya, sekeduanya tipaq tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, terutama siq wah meninggal dunia, wabil khusus siq araq leq Tangerang. Selapuqne tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat siq wah meninggal dunia. Silaq pada sekali kepada hadiah pahala baca Al-Fatihah. Mudah-mudahan dengan bacaan Al-Fatihah, maghfirah untuk pengampunan dari sida Allah, dan mudah-mudahan sino jadi penambah nikmat di alam kubur masing-masing. Silaq kubur. Jadi seterusnya kita kepada kasih masih sakit-sakit. Saya termasuk lagi. Ngobrol. Ya, terus dia, Adinas, ya. Haji Syukri, ya. Kanca jemaah sing masih sakit-sakit selapuq. Ya, mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jelas-jelas mengangkat sakit. Ya, mudah-mudahan sabar menerima rahmat dari Deside Allah. Nah, sekaligus kanca keluarga dari dijajarin para jamaah sing pada merantau-merantau pada rezeki, baik luar daerah maupun luar negeri, keluarga dijajarin. Nah, cara pembangkrang niki, ya, mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu buka selebar-lebarnya pintu kemudahan, pintu keberkahan. Kepada modal rezeki siq barokah, siq terpenting mudah-mudahan, nah, pada tetep dah di dalam penjagaan serta perlindungan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq pada sekali dan pada berdoa kepada Deside Allah, ngadu wasilah Suratul Fatihah, niatan kita siq sebut terus, siq sakit maupun siq pada merasa. Silakan. Al-Fatihah. Ya, siq terakhir, tipaq diri masing-masing, tipaq ibu bapak te, semeton jarin te, kaum muslimin muslimat, al-ahya minhum wal amwat. Al-Fatihah. Ya, kurang lebihnya, ya, mohon maaf. Akhirul kalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.